gornel di chymryd yn fer. Sbiwch y lles gan Caen Owen I groesi a Nelir. Bale at Gabe Kirchhoff, y peniad yn syth at Connor Roberts. Kirchhoff di taro ddiwedd I Penybont penwythnos dwytha yn erbyn Llansawel. Ond fedr Caernarfon ddim fforddio. Caniatau gymaint a hynny o le I Caen Owen gallu croesi gyda'r droed chwith beryglus na sganddo fo. Bale allan at Sean Bradley fan hyn. Bradley at ymyl y cwrt yn torri yn ôl. Cymorth gan Sam Downey. Downey a Dom Smith di mentro fyny o'r cefn. Mae'n cael ei annog I groesi. Smith yn croesi. Gwiriad bach ar y ffordd I fewn. Y peniad allan at Sean Bradley yn wyll dros y traws. A wedi 20 munud. Dyna'r cyfle cynta o werth i'r ymwelwyr Gaernarfon. Gwastraffus gan Bradley. Caen Owen at y postyn gosa. Y flic ymlaen a Smith yn clirio. Bradley yno. Jones yn gwneud llanast o'r cliriad. Baker di gweld Kirchhoff yn rhydd. Kirchhoff yn tanio. Ac unwaith eto y cyfle yn disgyn I Gabriel Kirchhoff. Ond y cynnig gan yr amddiffynwr yn syth at y golwr Connor Roberts. Sam Downey'n cario'r bêl allan I Gaernarfon. Iwan Lewis fan hyn. Lewis, Adam Davies di tynnu allan i'r chwith. Davies, disgwyl am y cymorth. Matty Jones yn carlamu lawr y chwith. Ydy o'n mynd I gyrraedd y bêl. Ydy mae o, croeso I fewn. O, mae'n syrthio I Sears sy'n oed I mymryn. Mae dal yn oed Sears. A Davies yn codi, ond y peniad fymryn dros y traws gan y blaenwr. Oedd I braidd yn lletwyth I Adam Davies. Dwi'n yn siŵr os mae croesiad yn tergyd oedd I gan Ryan Sears. Ond fydde bod I gallu tanio fan hyn o bosib. Ond mi greodd o'r lle ar I droed chwith, ond Davies methu codi ddigon i'w chadw hi lawr. Sean Bradley'n rhoi'r pwysau ar Joe Woodywis ac yn ennill y bêl yn wych I Gaernarfon. Gwaith da gan Bradley, mor ddygyn, ond yma di cholli hi rwan. Mae dal I weithio'n galed ac wedi adennill y meddiant unwaith yn rhagor da iawn gan Bradley. Nôl mae'n dod at Matty Jones. Jones, dyma Phil Mooney. Mooney'n codi'r bêl at y postyn pella. Peniad nôl fewn gan Ryan Sears ac Adam Davies mor agos. Ond gwaith arwrol dwi'n meddwl gan Gabe Kirchhoff. Y peniad deallus a draws wyneb y gol gan Sears. Davies yn ei gyrru hi nôl lle doth hi, ond mae'n cosi Corin Kirchhoff ac heibio'r postyn. Matty Jones yn isel to postyn gosa. O'r golwr wedi gwneud smonach ohoni. Ac wedi 51 o funudau, mae Kyle Harrison di sgorio gol gyntaf I Gaernarfon, I gol gyntaf yn y gyngrair, I roi'r cofis ar y blaen, blerwch gan y golwr. Ond mi nath Harrison adweithio mor sydyn, y cofis wrth I bodde. Jack Clay. Clay godi'r bêl teg at y smotyn, y peniad allan gan y sgoriwr Harrison. Dyma Owain Pritchard. Pritchard ar sgiliau yn creu lle yn ergydio. Roberts yn arbed. A bydd rhaid I Penybont daflu'r dynion ymlaen rwan. Matty Jones. Codi'r bêl I fyny ac Adam Davies yn rhydd ar y dde. Davies ar ergyd sydyn. Nath I ddim bygwth Luke Armstrong y tro yma. Davies heb sgorio es y gêm ddwytha yn erbyn Penybont y mis Medi. Roberts yn hir. Davies ar flic. Clay methu clirio. Sears ymlaen. Bradley dros y golwr I gefn yr hwyd. Mae'r cofis di dyblu'r fantais. Ac o'r diwedd mae Sean Bradley di cael ei gol gyntaf es ail ymuno a Gaernarfon. Y cofiam I wrth I bodde. Mae pêl-droed yn gêm syml weithiau. Un bêl hir I lawr y cae. Bradley'n sgorio a mae Caernarfon am gipio'r pwyntiau.